Чэ, үтүө күнүнэн бу 2022 сылга Саха СССР 100 сыла Ленин аатынан совхоз биэһин биэс сылын бэлиэтээтибит. Бүгүн биһиги совхоз ветераныгар, комсомол үлэ ветераныгар Яков Алексеевич Яковлевка кэлэн ыалдьыттыы олоробут. Дьэ, Яков Алексеевич, эн бу уһун кэмнэргэ Ленин аатынан совхозка үлэлээбитин, манна үлэлээбит салайааччы директордарбытын кытта барыларын кытта кэриэтэ үлэлээбитин, дьэ манна бу совхоз директордарын солбуйааччытынан, хос чааһынан үтүө суобастаахтык үлэлээбитин. Дьэ, Яков Алексеевич, баһаалыста, бу туһунан дьэ кэпсээ эрэ. Так, Владимир Ильич Ленин аатынан хопкуос былыр республиката биир хаама улахан хопкуос аатырар этэ. Уонна буоллаҕына бу барыстаахтык үлэлиир хопкуоска кэнники киирбитэ. Онно буоллаҕына бу үрдээх үчүгэй бухгалтерия аппарата, экономистар ити Петров Михаил Петрович курдук, Петров Михаил Михайлович курдук, Павлов Һээн Дмитриевич курдук, Никаноров Николай Иванович курдук улахан күүстээх республика биллэр экономистар үлэлээннэр биһиги хопхуоспут үрдээх улахан таһымҥа уонна улахан ситиһиигэ тахсыбыта. Онно буоллаҕына сопхуос директордарынан буоллаҕына оччолорго сопхуос директордарын партия райкома сүүмэрдээн бу чахчы кыайыа уонна бу сопхуос директорын сөптөөх киһи буолуохтара диэн дьон бастыҥнарын Бу рекомендациялаан совхоз дириэктэрдэринэн ыытар этэ. Ол курдук холобура мин аан бастаан үлэлии кэлэрбэр Антонов Петр Петрович диэн совхоз дириэктэринэн үлэлии олорор этэ, үрдээх билиилээх, бэйэтэ үрдээх эмэй баай киһи этэ. Партия съеһин, 25 съеһин арааһы делегата буола сылдьыбыта. Партия съеһин делегата буола сылдьан бу тыа сирин сайдыытын туһунан үрдээх элбэх боппуруостары туруорсан кэлбитэ. Ону ол боппуруостарын буоллаҕына бэйэтэ бэйэтэ үрдээһэмэй киһи этэ. Ону кэнники пенсия барар хаана этэр этэ. Дьэ сорох боппуруостарбын туруорсуу боппуруостарбын үлэҕэ киллэрдилэр диэн үөрэн кэпсиир буолар этэ. Аны туран буоллаҕына Ленин аатынан хопкуос элбэх үлэ маяктардаах этэ. Социалистическай үлэ геройа Новгородова Екатерина Иннокентьевна үлэлиирэ кини иннигэр буоллаҕына Гаврил Семенович Самсонов бу оҕуруот аһын үүннэриитигэр эмиэ социальскай үлэ геройа буола сылдьыбыта. Екатерина Иннокентьевна Новгородова буоллаҕына үс Созовка, ол аата 16 дуу, 14 тоһул СССР Верховнай Советын депутатынан үлэлээбитэ. Бу үрдэ эппиэттээх үлэ уонна бу Ленин аатынан холкуостан инник СССР Верховнай Советын депутата буолуу диэн бу улахан чиэс уонна хайҕал диэн Онтон Антонов Петр Петрович кэнниттэн буоллаҕына искэрээн баһылай-баһылай истиэн киһи үрдээх эдэр баай киһи кэлбитэ кини отуттан эрэ таххыбыт киһи оччолорго. Ол иннигэр Горькай аатынан хопкуоска парком кэтэннэн үлэлээбит этэ. Кини старостин Гаврил Александровичка үлэлээбит буолан бу хопкуос үлэтин үчүгэйдик билэр эбит этэ. Ону эрээрбинэ кини ол парком секретара буола сылдьан сопхуос үлэтин ымпыгын-чымпыгын ханан ыарахаттардаан, ханан чэпчэкитин билэр буолуохтаах. Дьэ ол тугун да кини кыаҕын, искусствотын дьэ барытын киллэрэн манна хопкуос директор буола олорон биһи Ленин аатынан хопкуос Москваҕа ВДНХ выставкатыгар маннык табличкаҕа киирэ сылдьыбыппыт. Бу Саха эрэ Саха эрэ Ленин аатынан хопкуос баар, маннык хопкуос дьэ бу бочуот знага, бочуот доскатыгар таххан турабыт. Онон ити Скрябин баһыла-баһыла сүрдээх элбэх үлэни ыыппыта. Онон кини үлэтэ үлэлиир кэмигэр биһиги сопхуос көрдөрүүтэ даҕаны, үүт ыаһымыгар даҕаны, мелиорация даҕаны, оҕуруокка даҕаны, эккэ-үүккэ бары хайысхаҕа барытыгар сүрдээх баһаххай уонна дьоннор үрдээн көхтөөхтүк үлэлээбиттэрэ. Кини дьону сүрдээх көхтөөхтүк түмэ тардан үлэлэтэр үрдээх улахан кини талааннаах салайааччы этэ. Онуттан кинини өрө таһаараннар партия райкому, партия обкомугар инструкторынан барбыта. Кини барбытын кэнниттэн буоллааны аны Захаров Михаил Павлович совхоз директорынан үлэлии кэлэр. Уруккута буоллааны кини ол иннигэр бу биһи совхозпут директорынан үлэлии сылдьан Оһолго түбэһэн баран, онтон ыарытыйан, ыарытыйбытын кэнниттэн Байкалов аатынан Хаалла холкуоска таххан үлэлээн, бу хопкуоһу республика улаханнык биллэр гына хопкуос таһааран баран, хаттаан биһиэхэ эргийэн кэлэн дэ бу совхоз директорынан үлэлээбитэ биһи Ленин аатынан хопкуоска. Кини кэлбитин кэннэ бу дьэ бу Захаров Михаил Павлович олох миниттэн бэйэм ыһыаналыырбынан олох киһиттэн таһыччы үлэһит киһи этэ, бэйэтэ үлэлииригэр даҕаны этэр этэ. Киһи дьону үлэтэр буоллахха, дьону хайдах баҕарар үлэтиэххэ сөп. Массыына гааһын бурдук баттыыр курдук баттаатахха дьону оннук үлэтиэххэ наада диэн. Хопкуос оннук күүскэ үлэлиэхтээх уонна дьону дьону үлэтэр буоллахха табахтатар да бокуой биэрбэккэ оннук үлэлиэхтэрин наада диэн. Үлэ үрдээх көхтөөх киһи этэ уонна дьону үрдээн билэр этим. Мин онто аһаллар этим. Онон киниттэн элбэхтэ үөрэммитим. Киһи хайдаҕын, киһи хайдах үлэҕэ сыһыаннааҕын, кини бу хайдах киһини ханна үлэтэн, ханнык үлэ туруоруохха, ханнык специалиһы ханна үлэтиэххэ сөбүй, хайдах үлэтиэхэ тугу ирдиэххэ сөбүй диэҥҥэ дьэ кини олох ыыспакка ханнык баара ыарахан балаһыанньа холобур үлэлии сырыттахха алдьархай ыарахан балаһыанньалар буолаллар этэ. Биһи дирекция чилиэттэрэ саныыр этибит дьэ баа Бары Михаил Павлович кини этиитин, кини өйүн-санаатын кини кэтэһэр буолар эбит. Ханнык да ыарахан балаһыанньа, биир да ыарахан балаһыанньа кини киллэрбэт этэ. Барытын ол балаһыанньаттан били үчүгэй спортсмен ыарахан балаһыанньаттан таххарын курдук кини үлэттэн-хамнастан ханнык баарар үлэ ыараханнарыттан барыттан таххан үрдээх үчүгэй үлэ көрдөрүүлэрин ситиһэр этэ. Так, кини кэнниттэн Баһылай Дмитриевич пенсия барбыт кэннэ Григорий Баһылай Дмитриевич диэн бу бэйэтэ инженер үөрэхтээх киһи үрдүк Москва Московскай Москва үөрээн бүтэрбит киһи этэ. Иннинэн буоллаҕына бу Баһылай Дмитриевич эмиэ үрдээх туох киһи этэ диэххэ. Хэмэй киһи этэ. Бэлбэх аҥата суох этэ ол холобура ити ол Захаров Михаил Павлович Түскэрээн Баһылай Баһылайыс курдук устар ууну хомоҕолуур гынан элбэх тыла суох, ноол гынан бара үрдээх грамотнай киһи этэ. Кини үлэлиир кэмигэр ити Павлов Егор Васильевич, Павлов Дмитрий Семенович итинник курдук сүрдээх биллиилээх дьоннор бу үлэ көҕүлээн таххыбыттара. Уонна Никаноров Александр Поликарпович да сүрдээх эдэр уолу дьэ кини бу мелиоративнай үлэни сүрдээх үчүгэйдик ыттаран Александр Поликарповиһы совхоз бастакы дириэктэринэн солбуйааччы оҥотторо сылдьыбыта. Онон буоллаҕына бу Баһылай Дмитриевич дьэ кини эмиэ биир улахан туохтаах киһи этэ, үлэҕэ баҕалаах даҕаны, үлэҕэ дьулуурдаах да киһи этэ. Онон ити бу дириэктэрдэр бары үлэҕэ көхтөөх, үрдээх, үчүгэй тэрээһиннээх дьоннор буоланнар бу Ленин аатынан хопкуос республика аатыран сураҕыран олорбута. Кини кэнниттэн дьэ бу сэбиэскэй былааспыт олох мөлтөөн ити Михаил Сергеевич Горбачев курдук киһи киин кэмитиэккэ секретарынан кэлбитин кэннэ дойду бүтүннүү дьайгыраан эстэн киирэн барбыта. Ол барбыт кэмигэр буоллаҕына дьэ ким Саран Баһылай Сивцев диэн эмиэ бу бэйэтэ олох дьиннээх нөөрүктээйи киһитэ кэлэн дьэ совхоз директора буолан үлэлээбитэ. Ону ол дьэ балаһыанньа суорга үп-харчы уже ыарахана биллэн киирэн барбыта. Ону ол дьэ кини хайдах гынабыт, тугу гынабытый диэн дьэ боппуруос элбэхтик турар этэ. Ону дьэ дирекция сүбэлэһэн бараммыт дьэ бу агрофирма диэн буолуохха наада диэн. Билигин сопхуостар араһа үлэлэрэ-хамнастара мөлтүүр буолла. Онон агрофирмата тэрийиэххэйин уонна бу агрофирмабытын показательнай оҥороммут тыа хаһаайыстыбатын Москва тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтиттэн быһаччы үбүлэнэр гынан дьэ бу хопхуоспутун оннук опытно-показательнай хаһаайыстыба оҥоруоххайын республика бастакынан диэн дьэ биһи Москванан республиканан дьэ элбэхтик үүрбүппүт көппүппүт дьэ бу Сэмэн Баһылайыс да дьиҥинэн то популист халайааччы диэхпин баҕарабын дьэ кини алдьархай элбэх баҕалаах уонна уосаны үлэҕэ дьулуурдаах киһи этэ онно ол үлэлииһиттэн дьэ миигин буолааны туран Хопкуос бастакы директорын солбуйааччыта, коммерческий дириэктэр, юрист, хосчас түөрт дуоһуна барытын миэхэ үктэрэн испитэ. Инньэ ол Семен Баһылайыстан биһиттэн кэнники кэмҥэ бу хопкуостарбыт эстиэхтэрэ үрдээхтик тапсан, да үчүгэйдик үлэлээбиппит. Кини тугунан буоллаҕына көҕүлээн, кинини рекомендациятынан мин Америка Холбоһуктаах Штаттарын үөрэхтэригэр үөрэххэ ыыппыттара искирээн баһыла баһыла оччолорго биһиэхэ баһылык буолан кэлэн олорор этэ ол кинилиин сүбэлэһэннэр баһыла баһыла истин илдьэхэ үчүгэй сыһыаннаахтар этилэр онон баһыла баһыла истин сүбэлэһэннэр миигин дьэ Новосибирскай куоракка кэлэннэр ол агрокорпорациялар Колорадо штат этэ Миссисипи штат этэ ол оннук штаттан агрокорпорация институтун профессордара кэлэннэр үөрэппиттэр онно миин онно үөрэххэ ыытаннар бизнесменнэр үөрэхтэрэ үөрэттэрэн тураллар уонна буоллаҕына өссө Кытай Народнай Республиката оччолорго биһи Кытайы кытта сыһыаммыт дьаһаҥарды. тупсан эрэр кэмигэр дьэ кытайдар ыҥыраннар бэйэлэрин туохтарын табаардарын рекламалыыр наарата ярмарка тэрийэн тураллар. Онно ол дьэ миин Кытай Народнай Республикатыгар эмиэ командировкалааннар инньэ эмиэ Кытайы кытта эмиэ үлэлээн турабын. Кытайы кытта икки сылы быһа үлэлээбитим, кытайдары кытта үлэлиир сүрдээх интэриэһинэй этэ. Оло атын таһымнаах дьоннор этилэр, биһи холобура, биһи баҕабыт, биһи ымсыырабыт сүрдээх элбэх этэ. Оччолортон аны уже Кытай хайдан эрэрэ биллэн эрэр этэ. Мин олох көрөөт даҕаны санаабытым, о дьэ бу кытайдар сотору олох күүскэ хайдыахтара диэн. Аны ол кытайдар оччолорго мин сылдьар кэммэр ити Советскай Союз оччолорго Союз ыһылла илик, Союз баар кэмэ, партия баар кэмэ этэ. Онно ол аны этэллэр кытайдар биһи эһиги олорор уровеҥҥитигэр Советскай Союз уровеньгар биһи тиийдибит, аны биһи билигин Америка уровеньга тиийэн бараммыт Американы куотуохтаахпыт диэн оннук сыаллаах-соруктаах кинилэр үлэлии-хамсыы сылдьаллар этэ. Мин онно дьэ истэммин хайда эрэ алдьархай соһуйбутум уонна сөҕө санаабытым. Дьэ бу кытайдар диэн үрдээх улахан кыахтаах дьоннор эбит уонна олохторо-дьаһахтара уонна үлэһиттэрэ бэрдиттэн дьэ мин хааллан турабын эмиэ. Ону кинилэргэ буоллаҕына оччолорго ити билигин даҕаны ити мин үчүгэйдик туох атын үлэлээн туохтааҕы хопкуостар диэн Кытайга суохтар этилэр. Бу билиҥҥи курдук фермерскэй хаһаайыстыбанан олороллор эбит. Оччолортон ити кытайдар. Ол бу хопкуоска үлэлиирим быһыытынан кинилэргэ хопкуоска тахан хопкуоһу көрдөрүн иһин диэммин хас да даҕаны этии киллэрэ сылдьыбытым. Ону ферма эҥҥэ сырытынарбыттара переводчиктаах сылдьаҕын, ону ол гынан баран дьэ онно кинилэр мин өйдөөһүммүнэн оччолорго фермерскэй хаһаайыстыбалар барыта. Оччолортон кинилэр фермерскэй хаһаайыстыбаны чааһына билиинэн олороллор эбит этэ кытайдар. Оннук курдук кинилэр үлэлэрэ-хамнастара улаатын этилэр уонна ол тэ Мин кинилэргэ элбэх табаардары ымсыыран бэйэ ити миини ити кыра туохтарын тыраахтардарын дьэ договор оччолорго эн прямой договор уурсубаккын протокол намерения диэн оҥоһуллаҕын. Оннук оҥосто бырааттаахым. Манна буоллаҕына мин Кытайга барарбар Семен Павловича быраат дьэ үчүгэйдик договордаһар диэн доверенность диэн Ленин аатынан агрофирма булааҥкатын иһин биэрэн ыыппыта дьэ бурдук туохтуугун иһин. Дьоно ол таможняҕа туох баар булааҥкаҕын туох баар доверенностаргын докуменнаргын дьэ таможняҕа онно туохта көрөннөр бүтүннүү кумааҕын хайта бырааттаан кэбиһэллэр эйиэхэ тугу да көҥүллээбэттэр. Оказывается, политика онно сөпкө сөптөөбүнэн били кыра киһи буолла. Билбэккэ алҕас доҕор уусам истэххинэ кытайдары эйигин харбаан ылыахтарын сөп эбит. Онон буоллаҕына ол биһи таможнябыт сөпкө гыммыт эбит дии анааммыт. Онно дьэ протокол намерение оҥостоммут кэлэммин манна баһылай-баһылай скрябиҥҥа көрдөрөбүн. Баһылай-баһылай алдьархайын сэҥээрбитэ уонна буоллаҕына ити бастакы миини туохтары трактордары ымсыыран дьэ бу балары оҥоруохха наада диэн баһыла-баһыла Скрябин оччолорго Михаил Ефимовичтыын үчүгэй олох үчүгэй сыһыаннаахтар этэ. Онон буоллаҕына дьэ бу тугу Туймаада Лизин диэни Михаил Ефимович тэрийбитэ. Туймаада Лизин нөҥүө дьэ бу Саха сиригэр бастакы мини-трактордары дьэ биһиги Саха сирэ атыылаһан киирэн барбыта. Онон холобура ити бастакы мини трактордар кэлиилэригэр бу Сэмэн Баһылайыс уонна бу Скрябин баһыла баһылыс улахан өҥөлөөхтөр диэммин мин бэйэм бу кэнники сааһыран бу пенсия баран бараммыт ханыыбын улахан өйдөөх улахан маны үчүгэй салайааччылар баар буоланнар итинник хака эрэр бастаан ити Михаил Ефимовиһы Скрябин Баһыла Баһылаевы Сэмэн Баһылаевы дети туохтааннар да талаһан оҥостоннор бастакы бу мини-трактордар хака эрэ кэллэрээн барбыттара. Онтон бу билигин да киһи барыта пиэрмэрдэ бары ити мини-трактордарынан ылар. Яков Алексеевич, эн Ленин аатынан совхозка коммерческий директорын олороҥҥун, дьэ үрдээх элбэх үлэни үлэлээбитин. Дьэ ол туһунан биһи көрөөччүлэрбитигэр быһа тардаҥын кэпсээрэ. Так, кстати, миигин коммерческий директор оҥорбут совхоз ити продукциятын батарыыга директор диэн урут дуоһунас көрүллэр этэ, атын совхозтарга хайар ханна даҕаны коммерческий директор диэн штат суох этэ. Бу биһи Ленин аатынан совхоз бу продукцията элбэх буолан кинини ол продукциятын батарарыгар диэн штат көрүллэр этэ, коммерческий директор диэн. Ону ити Михаил Павлович Захаров миигин дьэ ол бу эн юрист үөрэхтээх киһи доҕордоро иннэрин би бартынен оҥороон диэн миигин коммерческий директорынан мэктиэлээн миигин коммерческий директор оҥорон тураллар. Ону ол ити коммерческий директор буола сылдьан оттон оҕуруот аһын батарыыга миэхэ улахан волокитата суох, улахан эргитиитэ суох бэйэм быһаччы. туһассар уонна аахталаһар даҕаны ылсар-бэссэр буолбутум. Ол үлэлии сылдьаммын мин араас дьоннору кытта бардарын кытта элбэхтик үлэлэспитим. Холобура ити Дьокуускай куорат мээрэ Бородин Паа Павловиһы кытта элбэхтик үлэлэспитим. Так, оччолорго буоллаҕына Бородин Паа Павлович киниэхэ Петр Бородин Никитич торговлятын дьаһайар этэ, биһи биир дойдулаахпыт. Инньэ ити үлэҕэ үлэлиирбэр эмиэ үрдээх үчүгэй дьоннору кытта уосан үлэлээбитим мин. Инньэ ити бэйэм дьылҕабар үрдээх махтанабын, үчүгэй дьоннору кытта ити билиилээх, көрүүлээх дьоннору кытта үлэлээммин бурдук бэйэм итирдик хайдыбытым уонна үлэни-хамнаһы билсибитим диэхпин наада. Так, ити үлэлии сылдьаммын иккитэ Тэ улахан дьоннорго кытта билсэн турабын. Биир Туманов Вадим бэйэтэ отчествотын умнан кэбистим. Туманов Вадим диэн киһини кытта Алдаҥҥа сылдьаммын бу Селигдар диэн артыалга сылдьаммын дьэ кинини кытта көрсүһэммит, илии тутуһан, доҕордоһон турабыт. Доҕордоһон билсиһэн турабыт. Ол Туманов диэн киһи улахан историялаах киһи былыр эдэр сылдьан хаайыыга 25 сыл олорбут киһи. Ол олорон буоллаҕына, ол хаайыыга олорон бу кини саха эрэр олорбут Уус Маайаады ханнык ту ол олорон артыаллары тэрийбит хаайыыга олорон көмүс хостооһун өрүүлээбиттэр оччолорго. Ити сэрии кэнниттэн төрдүн аҕыс төрдү сэттэ биэһэн сыллардаах диэки. Онно ол олорон дьэ кини артыаллары тэрийэн государство үрдээх элбэх көмүһү туттарбыт. Уонна ол артыаллар үрдээх барыстаахтык үлэлээбиттэр. Онтон кини Ол хаайыттан босхолоноругар буоллаҕына туох киниэхэ правительство наҕараада биэрбиттэр, что хаайылаахха биэрбэттэр буоллаа. Киниэхэ исключение быһыытынан оннук правительственнай наҕараадалаах бүтэрэн баран дьэ кэлэн дьэ бу дальше бу көмүс хостооһунугар үлэлииһибин диэн ол үөрэнэр. Ол үөрэнэн кини Ол ити горняк ту ханнык түспүттээниһэн ылар, ол ылан буоллаҕына Никита Сергеевич Хрущевка киирэн приемҥа киирэн дьэ бу Советскай Союзка артыаллары тэрийиэххэ наада диэн дьэ вопрос көтөҕөр. Ону буоллаҕына Никита Сергеевич Хрущев бастаан сэҥээрбэт улаханнык хайдах эрэ ити капиталистскай уклоннааһын диэн да ордук туохтуһуйдан Никита Сергеевич Хрущев урайан хаалар, кини урайбытын кэнниттэн Леонид Ильич Брежнев кэлэр. Леонид Ильич Брежнев кэлбитигэр буоллаҕына да кини Туманов кимиэхэ ол Леонид Ильичкэ киирэн да кэпсиир. Биһи холобура бу Советскай Союзка артыаллары тэрийдэхпитинэ артыаллар бу дойдуга үрдэ элбэх көмүһү биэрэр кыахтаахтар, дойдуга үрдэ элбэх барыһы биэриэхтэр этилэр диэн. Ону буолла Леонид Ильич оччолорго хаҥа СК секретаря буола олорор Алексей Николаевич Косыгиҥҥа ыытар. Косыгин буоллаҕына кини улахан хозяйственник, улахан политик киһи уонна производственник даҕаны. Ону ол Алексей Николаевичка киирэн дьэ ол ким Туманов кэпсиир, маннык балаһыанньа баар, маннык артыаллар Алексей Николаевич Косыгинтан улахан өйдөөх киһи буолла. Мындыр киһи, ол киһи буоллаҕына өйөөн дьэ бу маннык артыаллары тэрийиэххэ наада диэн Советскай Союзка дьэ бу артыаллары тэрийэллэр. Ол артыаллары тэрийбиттэрэ доҕоор дьэ кырдьык көмүскэ олох балысхан элбэх барыһы биэрэр буолар. Ону ол дьэ бу Саха сиригэр Уралга итинник артыаллары тэрийэллэр. Онно ол тэрийэн дьэ бу манна Алдаҥҥа киһи артыал баар. Селигдар диэн уонна Амга диэн артыаллар. Ол олору буоллаҕына дьэ ол кини Туманов тэрилтэлээбит тэрилтэлэрэ. Ону Биһи Алданы кытта шефтэһэр эрдэхпитинэ, ол селигдардары уонна амгалары кытта биһи эмиэ Ленин аатынан холкуос шефтэһэн оҕуруот аһа биэрэр этибит. Ол туттара сылдьаммын мин биирдэ ол Туманов диэн киһини ол Лабунь диэн артель председателигэр киирэммин да ол Тумановы көрүстүм. Туманов диэн киһи уопсайынан бу Советскай Союз артыалларын Советскай Союз көмүһүн барытын да кини бас бас билбэт, но гынан баран кини ол көмүс хостооһун улахан оруоллаах Леонид Ильич Брежнев уонна Алексей Николаевич Косыгин холобура Туманов кини тылыттан, кини туоҕуттан бу сыллааҕы былааннарын бигэргэтэллэр эбит. Төһө көмүһү хостуохтаахпытын уонна төһө көмүс хостонуохтааҕын Туманов кини эттэҕинэ онон дьэ былааннарын ылыналлар эбит. Ону ол дьэ Туманов диэн киһини ол Лабуҥҥа киирэммин дьэ чээйдии олороллоро киирэммин түбэһэммин дьэ ол Тумановы аан бастаан көрөн турабын. Ону ол Туманов биһиги Саха сириттэн өссө ээ бу Ленин совхозтан оҕуруот аһын өссө элбэҕи ылыахха диэн договордаһар оччолорго мин коммерческий директор оҕуруотум аһын батарыытын бэйэм быһаарабын инньэнэн дьэ быһаарсаммыт илии баттаһаммыт дьэ үөрэн-көтөн туохтаахпыт кэннэ. Ол дуобарбытын баттаспыт авторучкатын биэрбитэ уонна кыһыл көмүс чаһытын адьаҕаһын ылаах кыһыл көмүс чаһытын харытыттан устан миэхэ биэрэ сатаабыта. Ону мин хайда эрэ оччолорго тэһэбиэскэ иитилээх буоллаҕым. Бу бэрик биэрэр диэммин олох нэһиилэ аккаастанным. Оттон киһим дьэ илии баттаһан ииннээн туохтаан баран сиэбиттэн таһааран бу хоонньуттан 25 сокуойдаах биир пачка хаччыны курдук күүһүнэн биэрэн кэбистэ. Ону ол аттыбар буоллаҕына Москаленко диэн оҕонньор олорор этэ, ол биһи кураторбыт Леня Обкоска бу биһиэхэ ол Селигдартан сыһарылаах ол оҕонньор да ыл да ыл, ыл билигин оту куһаҕан кыһыырыга ин диэн туохтаан. Ону дьэ мин аатыр харата ыламмын утуйаппар уктан бистим. 25 хокуойдаах пачка таата 2 5 мөһөөх. Оччолорго буоллааны Жигули массыына сыаната 5 тыһыынча. Таата миэхэ массыына аҥаара хачыны ол сразу ол илии баттаспытым иһин. Оказывается, эти баай дьоннор илии баттаһар, дуордаһар буолахтына кинилэргэ премиальнай диэн илии баттаабыттары хайаан да көрүллэр эбит. Оччолорго мин оннук бэрээдэк баарын билбэт буоллаҕым дии. Ону ол оннук гынан туохтаан да ол хаччаны биэрбитин мин силик Алдан золото тиэн кэпсээбиппэр ээ диэн сыыһа гыммыккын да ылыахтаа этин диэн ол мин хасныар хасса да бараммын ол конвергэ илии баттаан бараммын приемнайга ол хаччыларын төттөрү биэрэн испитим. 2 5 мөһөөхтөрүн. Ону онтон бу кэнники дьэ бу Туманов туһунан ити кинигэни буламмын аахтым. Оказывается, Туманов ол миэхэ биһи Леня совхозка тоҕо суудайбытый дии санааммын тоҕо биһиэхэ бу ааттаан мин туох үтүөм иһин, туох тугум иһин мин киниэхэ бу маннык туох буоллум диэн испэр саныыр буоллаҕым. Ону ол бириэмэлэргэ буоллаҕына Бу артыаллар Алдан золотоҕа кинилэргэ конкурент эбиттэр. Инньэнэн Орс кинилэргэ туох да продукта игин оло биэрбэттэр эбит. Кинилэр бэйэлэрэ дьэ ол Осетроваттан дьэ астарын продукталарын аҕалынаннар бэйэлэрин хаччылара үрдэ элбэх ороскуотунан ол астарын-үөллэрин булуналлар эбит. Ити кинигэтин аахпытым, оказывается, оннук эбит. Мин бу Ленин совхозка коммерческий директор буола олордохпуна баһыла-баһыла искэрээбин манна Улуус баһылыгынан үлэлии олорон биирдэ миигин ыҥыттаран ылла. Ыҥыттаран ылан буоллаан этэр: «Дьэ, Дьаакып төрөөн Алданнары кытта, Алдан проснаптарын кытта алдьархай үчүгэй сыһыаннаах үһүгүн. Онон биһиги дьэ бу пятилеткабыт, сылбыт түмүктэнэн эрэр, онон бастыҥ үлэһиттэрбитигэр биһи пуонда биэриэ этибит. Массыына пуондата, мотоцикл пуондата, оччолорго дьэ сэдэх туохтары, табаардары биэриэ этибит. Онон кинилэртэн дьэ көрдөс эрэ диэн да туохтаата миэхэ хорудах биэрдэ ону мин хайда хайда эбитэ буолла диэмин хайда эрэ соччо наһаа оннук ыарырҕаппат дигинэн боппуруоһум этэ буолла ол дьэ тиийэммин Дорофеевка ордук кэпсэттибит Дорофеевы кытта скрэм баалы баалыс телефонна кэпсэтэ олороллор эбит онон буоллааны Дорофеев ити боппуруоһу билэр эбит инньэнэн буоллааны ол Орс Алдан золото генеральнай директора Метелкин Валерий Николаевич диэн үрдээх мааны мин көрдөхпүнэ олох хартыынаттан түспүт курдук эчи көстүүмэ даҕаната хаалтыһа, хоруочката үчүгэйэ бэйэтэ эбэрэтэ үчүгэйэ өйө санаата үчүгэйэ үрдээх улахан улахан баай туох баай эдэрчи киһи этэ ол киһини кытта дьэ ол Дорофеев билсиһиннэрдэ саунаҕа ырыттыбыт аһаатыбыт сиэтибит күлэйдээтибит онтон дьэ ол Туохха дьэ баазатын көрдөттөрдө. Дьэ ол Алдан Просна баазатын дьэ көрдүм. Ону биир дьахтары биэрдэ, почти балтараа күнү быһа көрдөрдүм, баазатын көрдүбүт. Туох баар дьэ табаар билэтэргэ ньуучча эрэ хараҕын уута ол табаардарыгар. Туох легковой машинатта хаҕалаан оҕо таҥаһыгар тиийэ аһа продуктата, кэмпиэтэ, печеньэтэ, арыгылара, эт консервата, компот консервата, туох баар барыта баар, фруктата игинэ бүтүн. Ону мин барытын испиэһэктээн испиэһэктээн бараммын, искирээҕин баһылай баһылайскаттан аҕаламмын испиэһэкпин көрдөрдөм дии. Ону баһылай баһылайс көрдө, көрөн баран этэр, оо, дьэ Холбос баазатыттан бугатын ол атыннык баайдык тоттуу олорор дьоннор эбит диэн. Онон дьэ Миигин 200 хонон баран кэлээр биһи ол пуонданы тугу көрдүүрбүтүн дьэ эйиэхэ манан суруйан заявка ыытыам диэтэ. Но үс хонон баран мин кэллим. Ону ол заявкатын дьэ баһыла-баһылыста ол аппаратын кытта сөбүлэспиттээх буолуо. Дьоһуруйбуттар икки дуу, хас дуу Жигули массыына, икки Москвич, биэс хас. кэмин өйдүүбүнэн Урал марассыкыл, Юпитер марассыкыл, Одинарка марассыкыл, телевизор, холодильник инчаннык ититик табаардары дьоһуруйталаан туохтаабыт. Заявка хоруйбуттар, ону ол диэммин дэмин Метелкиҥҥа көрдөрдүм. Метелкиным көрдө, көрөн баран этэр Бачча элбэх табаары позицияны мин соҕотоон быһаарбаппын маны Дорофеев виза уурдааны биирдэ биэрэр кыахтаахпын. Дорофеевка эмиэ дьэ ол дьэ мин 200 хонук быһа кэтэһиннэрэммин дьэ виза уурдардым. Ону ол, ол көрдөбү позицияларбыттан аҕыйах позицияны хоппут этэ уонна аатын биэрбит этэ. Ону то баһыла-баһыла искэ кэлэммин то позицияларын то биэрдэм дин, көрдөрдөм дин. Ону баһа ханаабар буоллаҕына ол көрдөөн булан аҕалбыт позицияларбыттан аҥаарын сопхуоспар ылар инибин диэн аабытым баһылай баһылай миэхэ олох быкаайык аҕыйах холодильник уонна телевизор биэрдэ уонна аатын олох оройуоммар ылабын диэн онно баһылай баһылай барахсан кабинетар охсуо биримэн ол туохтарбыт табаардарбытын мыдьааммыт ону бу кэнники хаанныыбын баһылай баһылай барахсан дьэ кини туох баар ити кэпсэтиитин тиитин кини уһуулларбыт эбит тииҥин буоллаҕына дьэ ол мин онно гостиница олорон сынньана-сынньанабын аҕыыбын дьэ ол дьэ кини табаардарын барыта хомуйан аҕалбыт эбиппит дьиҥинэн баһыла-баһыла сүтүөтүнэн ити барыта ол орстартан ылбыт эбиппит сирдик улахан таһымнаах дьоннор биһиэхэ баһылык быһыытынан олооххо директорынан үлэлээбиттэрин мин улаханнык инник дьону кытта үлэлээбит буоламмын бэйэм дьылҕабар улаханнык махтанабын. Дьэ бу билигин бу биһиги Ленин аатынан совхоз биэһэн биэс сылыгар аналлаах передачабытыгар биир бастыҥ онно үлэлээбит үтүө-мааны киһибитин Яков Алексеевич кытта кэпсэттибит. Онон ото билигин Яков Алексеевич эн баһаалыста дьэ бу биһиги кэлэр кэнчээри ыччаппытыгар бэйэн баҕа санааҕын тиэрдэргэр көрдөһөбүт. Так, четтон Кырдьык даҕаны бу биһи саха норуота былыр-былыргаттан үрдээх үлэһит, бэйэлэрин айахтарын ииттинэн олорбут дьоммут. Онон холобура бу биһиги ыччаттарбыт кэлэр өттүгэр үлэһит дьон буолуохтарын наада. Бары ити биһиги аҕа табаарыстарбыт үлэлээбит салалтабыт курдук үлэлээн, оччолорго Ленин аатынан хопхуоска Мин билигин олох чуолкайдыы өйдүүбүн. 2 тыһыынчаттан 3 тыһыынча киһи хомуурга студенттар кэлэн үлэлииллэр этэ. Уонна сайынын то школа оҕолор үлэлииллэр этэ. Үлэ уонна сынньалаҥ лааҕырдара диэн тэриллэллэр этэ. Онно эмиэ тыһыынчанан элбэх оҕо кэлэн үлэлииллэр этэ. Онон билигин оҕону үлэттэн мин бэйэм бу билигин бу ханыыбын Дьону, оҕону, ыччаты үлэттэн тэйитимиэхэ наада. Тыа хаһаайыстыбатын үлэтигэр ыччаттары бу чугаһатан, бу аһы-үөлү оҥорууга бары кыттыһан үлэ тахсыбытына туох эрэ таххыа этэ диэммин бэйэм бааһыналаахпын. Онон дьэ бу кэлэр ыччаттар бу ити мин билигин кэпсээбитим курдук улуу улахан салайааччыларбыт Сэмэн Захарович Борисов курдук дьоннор үлэлээн ааспыттара, кинилэр олохторун-дьаһахтарын Кинилэр үлэлэрин-хамнастарын билсиэхпитин наада. Ленин аатынан хопхуоска тэппитим курдук, Захаров Михаил Павлович курдук, Искряин Баһылай Баһылайович курдук, Григорий Баһылай Дмитриевич, Сивцев Семен Баһылайович курдук үтүө салайааччылар баар буоланнар бу биһиги хопхуоспут республика аатыран-сураҕыран, үрдээх барыстаахтык үлэлиир хопхуос буолан олорбута. Ол үлэлиир кэмнэригэр ыччаттар, бу оҕолор баар буоланнар үлэ-хамнас барыта күөстүү оргуйбута, норуот үлэҕэ баҕалаах этэ. Онон буоллаҕына ол традициябытын биһиги бу кэлэр көлүөнэ ити үлэлээбит дьоннорбутун хаһан да умнумуохпутун наада. Уонна кинилэр үлэлэрин салҕаан үчүгэйдик үтүө хабастаахтык үлэлээтэхпитинэ биһиги бу республикабыт туругура сайдыа этэ дии саныыбын. Онон баһаалыста үлэлээн, хамсаан, бултаан-алтаан, дьиэтэ-уотта туттун диэн бэйэм баҕа санаалаахпын. Кырдьаҕас киһи буоларым быһыытынан.